Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi'r oedfa ar y bore Gwener arbennig hwn, bore Gwener y Groglith. Diolch i chi am ymuno â ni, gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni yn yr oedfa fer hon. Daethpwyd ag eraill hefyd, dau droseddwr, i'w dienyddio gydag ef. Pan ddaethant i'r lle a elwir y Benglog, yno croeshoeliwyd ef a'r troseddwyr, y naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo. Ac meddai Iesu, O Dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. A bwriasant goelbrennau i rannu ei ddillad. Yr oedd y bobl yn sefyll yno'n gwylio. Yr oedd aelodau'r cyngor hwythau'n ei wawdio gan ddweud, Fe achubodd eraill, achubed ei hun os ef yw Meseia Duw yr etholedig. Daeth y milwyr hefyd ato a'i watwar, gan gynnig gwin sur iddo, a chan ddweud, Os ti yw brenin yr Iddewon, achub dy hun. Yr oedd hefyd ar ysgrif uwch i ben, Hwn yw brenin yr Iddewon. Yr oedd un o'r troseddwyr ar ei groes yn ei gablu gan ddweud, Oni ti yw'r Meseia, achub dy hun a ninne. Ond atebodd y llall a'i gyryddu, Onid oes arnat ofn Duw, a thithau dan yr un ddedfryd? I ni, y mae hynny'n gyfiawn, oherwydd haeddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Erbyn hyn yr oedd hi tua hanner dydd. Daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd dri o'r gloch y prynhawn a'r haul wedi diffodd. Rhwygwyd llen y deml yn ei chanol. Llefodd Iesu â llef uchel, O Dad, i'th ddwylo di yr wyf yn cyflwyno fy ysbryd. A chan ddweud hyn, bu farw. Gweddïwn. Dragwyddol Dad a Thad ein Harglwydd Iesu Grist, caniatáu ni gymorth dy gariad a'th ras, fel y gallwn ni fyfyrio'n ddwys ar ryfeddod dy groes. Dysg ni ddod o hyd i loes dy galon di dy hun yn nioddefiadau Iesu Grist, a phar fod meddwl am i boen a'i angau drud yn denu'n serch oddi wrth drysorau'r byd. At y groes y deuwn a'n tristwch, o achos y profedigaethau sydd wedi bylchu'n bywyd a'r cleisiau hynny nad ydynt yn gwella. At y groes y deuwn a'n heuogrwydd, am i ni achosi poen i eraill ac am i ni syrthio'n fyr wrth ofynion di arnon ni. At y groes y deuwn a'n dicter, o achos ymddygiad anghyfrifol pobl eraill, ac am i ni gael ein siomi a'n brifo ganddynt. At y groes y deuwn a'n hofne, o achos ein gwendid yn wyneb grym creoldeb ac at gasedd sy'n berwi ynon ni'n hunain. Yr wyt ti, Iesu groeshoeliedig, yn rhannu â ni yn rhistwch, euogrwydd, dicter ac ofn y byd. Ac o'th groes, helpa ni ymgynnal i faddau ac i garu. Arglwydd Iesu, a ddioddefodd drosom ar y groes, gweddïwn dros deulu poen ym mhob man. Dros y rhai sy'n dwyn croes afiechyd a llesgedd, y rhai sydd yng ngafel anobaith ac iselder ysbryd, dros y rhai sy'n dwyn croes galar a thristwch, y rhai y mae hiraeth ac unigrwydd yn eu llethu, dros y rhai sy'n dwyn croes gormes a thrueni, a'r rhai sy'n nychu o brinder bwyd. Ti a brofais holl boen teulu'r llawr, rhoith blant anghenus ym mhob man, dy dangnefedd yn eu gofidie, a'th nerth i ymgynnal yn eu gwendide. Clyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist, a'n dysgodd ni i weddïo drwy ddweud, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Daro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Ymunwch â ni eto bore fory ar gyfer darlleniad digidol Dydd Sadwrn y Pasg, ac yna ar fore Sul y Pasg, bore Sul yr Atgyfodiad, fyddwn ni'n rhyddhau oedfa i ddathlu bore'r trydydd dydd. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.